السلام عليكم. En fait, je n'ai pas obtempéré كما يقولوا، راني عاود وليت. Je poursuis toujours l'enquête. Parce que ce qui m'intrigue, c'est que les cadavres هذو تاع خمسة Algériens من قديل من الحمار ils sont au niveau de la morgue تاع الميريا، زعما jusqu'à preuve du contraire. زعما هما اكدوا لي espagnols بلي هادو هما. انا اللي تاكدت منهم c'est les deux cadavres تاع نياطي سمير وبالمختار جمال اللي صابوا عنده la puce Allo، تمكنوا باش يديشيفروها ويتصلوا بالاهل تاعها. انا درت la procédure كاع، mais finalement rien ne s'est passé. كونتاكتيت كاع les familles تاعهم، les autorités، mais rien. هادو les cadavres normalement ils sont toujours en Espagne. بغيت نزيد حاجه برك، c'est que هما les autorités espagnoles تما في l'enquête تاعهم قالوا بلي هادو خمسه هما les cinq bonhommes اللي ما بانوش، اللي معاهم ابراهيم ولدي في Cabo de Gata جوايه Corralete. Finalement ماشي هما، parce que les cadavres هادو ils ont été repêchés في un endroit جوايه San José، à 24 milles de San José، بعيد بزاف. Et en plus de ça، هذا بالمختار جمال ونعطي سمير ما كانش مع l'équipe تاع ابراهيم، ce qui fait que هادو les 5 راحوا le vendredi 14 سبتمبر، داروا un naufrage parce que y avait كان كاين mauvais temps. و لحد الان انا بعثت les autorités، فهمتهم بلي هاد les cadavres هما كاع من قديل، en attendant la suite تاع l'enquête، parce que ابراهيم وصحابه كاينه une autre enquête اللي درتها، تاكدت بلي زعما sûr et certain ما غدروش، sont sortis، parce que les autorités تما espagnoles حوسوا واحد pendant 3 jours ب l'hélicoptère، جابو même les plongeurs باش يبلونجو. دوك في les articles هذوك الخطره الجايه ندير لكم l'article عليهم. Les plongeurs ils ont décidé باش ما يبلونجوش parce que لقاو des vêtements مقيوسين و la visibilité le troisième jour كانت مليحه، شافو بلي y avait aucun cadavre ولا كاين des rumeurs بلي خرجوا quelque part راحو. Finalement كاين deux cas: يا ما بغاوش يهضروا كاع، يا ils sont détenus، يا ils ont été expatriés vers بلاد وحده اخرى ولا. L'essentiel c'est que كيما جماعة في دوار بالقايد كاع راهم دايرين بلي ابراهيم وصحابه ماتوا. Je reste presque le seul اللي راني متاكد بلي ما ماتوش و ils sont quelque part. زعما je poursuis toujours l'enquête. اللي نجم يعاوني يعاوني dans ce contexte، parce que c'est une histoire زعما حاجه خارقه للعاده. انا je fais le maximum، mais راني متاكد sûr بلي راهم حيين، شو انا مانيش عارف exactement وين يكونوا. هذه هي، والسلام عليكم. و pour les cadavres هادو ماذا بكم تديروا مجهود باش نجيبوهم ندفنوهم في l'Algérie، زعما ce sont des jeunes Algériens.